Ya, geupeugah peue hikmah geupeugét manusia nyoe laloe. Hana teuingat that keu maté, hana teuingat that akhirat. Nyan na hikmah. Ngon manusia laloe nyoe sehingga terurus donya. Na soe jak u blang, na soe peugét jalan, kan? Nyoe mandum-mandum teuingat keu maté, meu blang ka beu geujak. Seumeujid saja dah ulée. Hana soe jak u blang, hana soe uroe. Maka na hikmah droeneuh. Satu sisi tanyoe bahagia, seunang neucipta lé Allah sebagai manusia. Hana neucipta lé Allah geutanyoe sebagai binatang. Tapi di sisi yang lain, paling menakutkan. Sehingga Rasulullah bak siuroe neutegur sahabat. Di saat sahabat teungoh keutawa-keutawa, bergembira ria, tiba-tiba trok Nabi. Watée neukalon kondisi sahabat teungoh laloe that meukhém-khém, raya-raya hinan, mirah muka Nabi. Neutegur lé Nabi, "Lau alimtum ma alimtu labakaitum katsiran wa ladhahaktum qalila." Meunyoe gata tateupeue lagée nyang lôn teupeue, lagée neupeuteupeue lé Allah bak Nabi, sungguh gata sedikit ketawa dan selalu menangis. Ngeri. Peue nyang akan dihadapi oleh manusia setelah tatinggai donya nyoe untuk selama-lama jih? Peue nyang akan terjadi di alam barzakh, di kuburan? Peue nyang akan terjadi setelah bangkit di padang mahsyar? Peue nyang akan terjadi peristiwa di saat berhadapan dengan neraka dan syurga? Hana seorang pun manusia aman sebelum melewati siratal mustaqim. Pajan baru aman, ka lewat siratal mustaqim dari neraka, nyan baru bereh. Tetapi, alhamdulillah, saboh sisi bereh cit. Hana tateupeue sapeue. Sehingga aman udeb teuh. Ha. Sehingga na keuteunangan bacut udeb. Maka ureuëng ngeuet nyoe biasa na hikmah. Ya. Hikmah hana susah lagée nyan. Meunyoe le peue tateupeue nyan tamah susah. Sehingga, nyang geupeugah peue hikmah geupeugét manusia nyoe laloe. Hana teuingat that keu maté, hana teuingat that akhirat. Nyan na hikmah. Ngon manusia laloe nyoe sehingga terurus donya. Na soe jak u blang, na soe peugét jalan, kan? Nyoe mandum-mandum teuingat keu maté, meu blang ka beu geujak. Seumeujid saja dah ulée. Hana soe jak u blang, hana soe uroe. Maka na hikmah droeneuh. Cuma tanyoe, bék tacok that hikmah nyan. Sehingga laloe teuhinoe tuwoe keu maté. Tajak u masjid uroe nyoe tapeugét acara nyang lagée nyoe, seubeuna jih tanyoe karena sadar bahwa na persoalan besar di depan. Karena lam udeb nyoe memang le bahaya. Resiko nyang paleng tateumakot lam udeb, meunyoe resiko rhot keu maté. Sehingga sibok uroe nyoe ngon corona, ya, ya keu maté. Tanyoe kan? Kiban cara bék maté. Macam kesibukan, macam masalah, nyan mandum-mandum karena ia mangat bék maté. Jeuet. Peuseulamat dari maté nyan sit geuyue. "Wala tulqu aidikum ila tahlukah." "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Bék campakkan diri sengaja untuk binasa. Nyan geuyue lam agama. Tapi di sisi yang lain, agama geupeurunoe bak tanyoe. Allah geupeugah bak tanyoe, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakan, wahai Muhammad, sesungguhnya mati yang selalu kamu lari dari kematian, ingin menyelamatkan diri dari kematian. Kiban cara bék maté, fa innahu mulaqikum, maté nyoe pasti akan menemuimu. Teutap maté. Bék tapike ban ka sehat han maté. Maté cit. Nyang sakét nyan sehat cit phon. Ha, nyang maté-maté nyan udeb cit phon. Teutap maté. Maka agama hadir, ha, geupeurunoe geutanyoe pakiban cara tajalani kehidupan dan pakiban cara tahadapi kematian. Ngon agama nyoe kheueh manusia bahagia. Hidup siap, mati juga siap. Meunyoe mampu tajadikan agama sebagai kehidupan, nyoe manusia sukses. Maka geupeurunoe lam agama. Untuk syarat pertama beuseulamat akhirat, iman lam dada. Pastikan iman paling standar minimal. Untuk sah iman, ulama geupeugét rangkuman ileumé dalam ileumé tauhid. Nyan ukuran fardhu ain, nyan atra han jeuet han untuk mangat na iman lam dada, nyan minimal. Nyang keudua, ileumé cara ibadah. Ka hana ileumé ibadat sunat, nyang wajéb-wajéb nyan bubéré. Nyan atra han jeuet han. Nyang keudua meunyangkot ngon ileumé akhlak. Ileumé nyang meunyangkot deungon etika. Etika di dalam jalani kehidupan. Akhlak, ilmu nyang meunyangkot ngon hati. Nyoe mandum nan standar peureulée. Nyan ileumé nyan, nyan kheueh tugaih Rasulullah. Geuutus keu Rasul, jak bi ileumé keu manusia. Ulama geuteurimong pusaka ileumé nyan untuk geulanjutkan sebar ileumé nyoe. Maka, lheueh na ileumé, amal lagée ileumé. Pakon peureulée ileumé dan amal? Karena setiap manusia pasti akan trok bak saboh watée, saboh saat, hana yum selain daripada ilmu dan amal. Butuh hanya ilmu dan amal. Pajan nyang keuh watée mubungkôh ngon ija putéh nyan. Sapeue hana yum laén lé.